Antes de empezar vamos a cerrar los ojos. Quiero que tomes este momento para pedir guía, intención, y que coloques la intención a esta sesión, a este día, a este momento. Inhala profundo. Exhala. Abre tus ojos. Déjame ver alguna sensación que están ahí. Bienvenida Nati, bienvenida otra vez a este espacio, ahora con más cuencos añadidos a la conexión, unos pensados, otros comprados, etc. Bueno, voy a leer tu ficha del paciente antes de comenzar. Nombre Natalia Montoya, edad 38 años, vives en Miami, Florida, tus métodos de relajación son meditación y breathwork, tu estrés ahorita es la carga de trabajo, no tienes sensibilidad al sonido, no tienes dificultad para acostarte boca abajo o boca arriba, no estás embarazada, no epilepsia, no cirugías, no implantes dental, deseas lograr relajación en tu mente, en tu cuerpo y estás más tranquila. ¿Has tenido alguna vez terapia de sonido? Sí, no tienes alergia y en este momento tienes un nivel de estrés de 8. Entonces, bueno, vamos a comenzar con esta intención que tanto tú y yo colocamos a esta sesión, a este momento. Bueno, te explico lo que vamos a hacer de ahora en adelante. Este método es una herramienta. Antes de hablar del método, es una herramienta que se ha utilizado por muchísimos años por nuestros ancestros. De hecho, siempre la música, el sonido, las vibraciones se han utilizado con ese fin de transformar, de buscar sanación, de calmar el sistema nervioso mucho antes de toda la información y la sobreinformación que teníamos ahorita, ¿no? Nuestros antepasados, nuestros ancestros. Y partimos de que todo en este mundo vibra. Todo en este mundo vibra, emite un sonido, emite un movimiento que se viaja. Entonces esto es lo que vamos a hacer y este es el trabajo que hacen estos instrumentos. El sound bath, el sound healing, los baños de sonido, la terapia de sonido, es como por medio de instrumentos que en este caso tenemos cuencos químicos y cuencos de cristal de cuarzo. Lo podemos hacer con gongs, con campanas, con nuestra voz, que es una de las herramientas más poderosas, y con muchos instrumentos más que se unen a toda esta colección como, sí, de música, ¿no? y de sonidos. Entonces, ¿cómo funciona? Nosotros tenemos en nuestro cuerpo agua, 70% de agua en nuestro cuerpo, y el sonido y la vibración de estos instrumentos, de estos cuerpos, van a viajar directamente a las células de tu cuerpo, al agua, al líquido que tienen, y van a hacer un trabajo profundo y positivo a nivel celular. Entonces, el objetivo es relajar las ondas cerebrales y nuestro sistema nervioso para que ahí empecemos o para que se empiece el proceso de autosanación en tu cuerpo, que es algo muy poderoso y que sí podemos lograr, ¿no? Ya cuando te das cuenta de que realmente tienes el poder para sanarte, para transformar tu vida y sentir lo que realmente deseas sentir desde el fondo de tu corazón, es mágico, es increíble y es poderoso, por supuesto. El método que vamos a utilizar es el Chanting Method, que lo profesora Macmillan de Generation Love School, y bueno, en este momento yo voy a ser tu facilitadora. Estos cuencos, estos son de cristal de cuarzo. Estos, que es con color, también son los que están aliados, pues están como fusionados con diferentes alquimias, es decir, con minerales provenientes de la tierra, como el oro, la plata, el platino y algunos otros. Entonces, al fusionarse con estas tecnologías, te dan este color. Ellos nacen con color, tú no puedes saber nunca de qué color van a salir, con qué nota van a salir, con qué sonido van a salir, sino que ellos van a nacer, ya vienen con estos colores, estas formas, estos como degradados que ves acá. Algunos son transparentes, otros tienen más color, y bueno, esa es la magia, ¿no?
tienen un poder único, energético, y tienen una belleza única en el mundo, y lo bueno es que tienen un porcentaje de pureza bastante alto, 99.9%. El Chanti Method. Hablamos del Chanti Method, que es el que vamos a utilizar hoy, que es el que vamos a probar hoy. Realmente el Chanti Method se enfoca en la escucha intencional por medio de la presencia, por medio del aquí y el ahora, que es algo que sabemos realmente que trae efectos y trae como consecuencias positivas. Sin embargo, en nuestro día a día es bastante como complicado hacerlo realidad, ¿no? Estar en el aquí y el ahora y no estar pensando en el supermercado, en las responsabilidades, en el trabajo, en el estrés, y cuando nos damos cuenta tenemos un nivel de estrés demasiado fuerte, y es cuando nos empiezan, por ejemplo, un dolor en el pecho, o es cuando se nos empieza a caer el cabello, etc. Entonces, esto añadido con la escucha amorosa, la aceptación amorosa de lo que sea que venga a tu mente, a donde sea que te vayas en este viaje, lo que sea que venga, simplemente aceptarlo, y si no está resonando contigo en este momento, dejarlo ir y volver a conectar otra vez con tu respiración, con la magia y la sabiduría de tu cuerpo, ¿no? De tu mente, de tu respiración, todo esto. Entonces, bueno, dicho esto, ¿tienes alguna pregunta acerca del método, de los cuencos, de lo que vamos a vivir? No. ¿No? Buenísimo, buenísimo. Entonces, bueno, en este momento yo te voy a guiar para que te acuestes, y ya después vamos a empezar como tal el samba. Ok. Entonces tu cabeza acá en la almohada. ¿Necesitas un cojín para las rodillas? ¿Debajo de las rodillas? Ah, mira, usamos este. Perfecto. Bien, el objetivo de todo esto es que estés cómoda, para que la incomodidad no venga por ahí en algún momento de la sesión. Si te llegas a sentir algo incómoda, valga la redundancia, te doy el chance, o te invito a que te acomodes. Si sientes algo en la espalda baja, en las rodillas, en las manos, si sientes frío, o si llegas a sentir calor, también te puedes quitar la cobija. Okay. Entonces vamos a empezar con una respiración. Estas respiraciones son para calmar la mente y el cuerpo. Una respiración cuadrada, vamos a inhalar, a sostener, a exhalar y a volver a sostener en 4 tiempos. Vamos a empezar, yo te voy a guiar y lo voy a hacer contigo. Entonces, inhala profundo por la nariz, 2, 3, 4, sostén, 2, 3, 4, exhala, 2, 3, 4, sostén, 2, 3, 4, inhala, sostén, exhala, sostén, inhala profundo, sostén, exhala, sostén, inhala profundo, sostén, exhala, relajando tu cuerpo, sostén, inhala, sostén, exhala, sostén, inhala, sostén, exhala, liberándote de todo. Sostén, inhala profundo, profundo, sostén, exhala, sintiendo cómo tu cuerpo se relaja, sostén, inhala profundo, sostén,
Exhala. Sostén. Inhala profundo. Sostén. Exhala. Sostén. Una última vez. Inhala profundo. Llévalo a tu tercer ojo. Sostén. Exhala, liberando tu cuerpo y tu mente. Muy bien. Ahora vamos a destensionar nuestro cuerpo. Entonces vas a tensionar los pies y al tensionarlos vas a inhalar y vas a tensionar cada parte de tu cuerpo, cada rincón, cada partecita. Lo que no sientas que se pueda tensionar, eso lo vas a tensionar. Lo vas a llevar hasta lo más profundo de ti, hasta tu cabeza y vas a exhalar. Yo te voy a ir guiando. En algún momento cuando inhalemos, cuando ya sientas que no puede más, vas a dar como una extra milla, vas a dar un último jaloncito a esa inhalación y yo te voy a guiar para que exhales. Entonces vamos a empezar, tensiona tus pies, inhala profundo, tensiona todo el cuerpo, extra milla, jalón, exhala, siente cómo te relajas, tensiona tus pies, tensiona tu cuerpo y inhala profundo, jalón, exhala, muy bien. Inhala profundo y tensiona todo el cuerpo. Jalón. Exhala, liberándote. Inhala profundo y tensiona. Jalón. Exhala. Inhala profundo. Tensiona. Jalón. Exhala. Muy bien. Tensiona tus pies. Inhala profundo y tensiona las piernas, tu abdomen, tu pecho, tus manos. Fuerte, fuerte. Último jalón. Exhala. Inhala y tensiona. Último jalón. Muy bien. Exhala. Inhala profundo y tensiona cada parte, cada esquinita. Tensiona exageradamente tu cuerpo. Jalón. Exhala. Muy bien. Tensiona tus pies y inhala. Tensiona cada parte de tu cuerpo. Fuerte, fuerte, exageradamente. Exhala. Una última vez. Inhala profundo y tensiona. Exhala.
espacio. Poco a poco quiero que agarres tus rodillas, lleves tus rodillas al pecho y con tus brazos, manos, las abraces y te balancees de lado a lado suavemente a tu ritmo, al lado derecho, al lado izquierdo, sintiendo esa calma del momento. Siente toda tu columna, tu espalda, tus piernas, cómo se estiran tus vértebras. Y cuando lo sientas, quiero que caigas de tu lado derecho en esa misma posición, de lado. Con tus ojos cerrados, con tu postura. Poco a poco quiero que te sientes con tus ojos cerrados. Manteniendo la calma, la tranquilidad, en una posición cómoda, que tu columna se sienta bien, que tus rodillas estén en buen estado, que todo se sienta ligero, en calma y cómodo. Estando en esta postura, quiero que tus manos las coloques viendo al cielo, palmas hacia arriba, espalda recta sin forzarla. Quiero que lleves tu mirada al horizonte, a tu tercer ojo, a tu buen entrecejo. Y vamos a utilizar nuestra voz. Es una de las herramientas más increíbles que tenemos para más claridad, para limpieza de nuestro cuerpo, para usar nuestra voz, nuestras palabras, para aligerar el camino y fluir como el agua, como el viento. Vamos a entonar junto a los cuencos las vocales A, E, I, O, U. Yo lo voy a hacer contigo. Quiero que lo hagas claro, sin pena, sin juicio, y sientas el poder vibracional y del sonido y lo lleves a cada parte de tu cuerpo. Quiero que lo lleves a tu corazón, le envíes todas esas vibraciones a tu mente, a tu abdomen, a tus piernas. Quiero que lo lleves a tu tercer ojo, a tu corona, a tu chakra raíz. Empecemos.
Llevándolo a tu corazón y a tu tercer ojo, dejándolo ir, dejándolo fluir entre las vibraciones de este mundo, tus propias vibraciones, las vibraciones de tu cuerpo, de tus órganos, confiando y entregando este poder sanador a tus guías, a tus ángeles, a tu mundo interno. Inhala profundo por la nariz. Exhala por la boca. Siente cómo te liberas. Inhala profundo por la nariz. Sube al tercer ojo. Exhala por la boca. Siente cómo sale todo el aire. Vuelve a inhalar. Exhala. Inhala profundo. Una vez más, inhala profundo. Exhala. Quiero que escanees tu cuerpo, visualices tu corazón, tu ritmo cardíaco, cómo se siente. Visualiza tu respiración, cómo se siente esa energía, ese aire que fluye por cada parte de tu cuerpo. Y por último, tu mente, tus pensamientos. ¿Qué está pasando por tu mente en este momento? Quiero que lleves las manos a tu corazón. Mentalmente quiero que agradezcas por este momento y esas palabras, esa vibración, ese sonido interno, se lo mandes directamente a él con la misma calma que viviste y que sentiste durante toda la sesión. Gracias. Gracias, universo. Gracias, vida. Gracias, Dios. Gracias a mí misma por estar en este momento. Repite mentalmente. Solo sé que no sé nada
Estoy abierta a recibir las infinitas posibilidades que tiene la vida y Dios para mí, para mi proceso. Y me libero de cualquier carga y tensión que no me esté permitiendo observar con claridad lo que deseo. Hecho está, hecho está, hecho está. Y cuando te sientas lista, puedes abrir tus ojos, puedes mover tu cuello, tu espalda si es necesario. ¡Qué hermosa! Bienvenida, bienvenida. Esto que sientes, esta intención que colocaste durante esta sesión, quiero que te la lleves hoy, mañana, todos los días que quieras. Y si es necesario que la escribas, hazlo para que la tengas presente. Y tú misma, en tus momentos que lo requieras, vuelvas a esta intención, a esta calma, conectando con tu respiración y con el poder que tienes en tu cuerpo y por el poder que tienes solo por ser mujer y estar en este mundo. Gracias. Gracias a ti. Está más decirte que bueno, tomes mucha agüita porque trabajamos profundo a nivel celular con nuestro líquido en el cuerpo. Tómatela suave y así como este método es de presencia y de estar en el aquí y en ahora, que el día de hoy sea para estar presente con tus cuencos, con tu hijo, o cuando te tomes ese vaso de agua que te vas a tomar después de la sesión. Solo quiero que pienses en el agua que estás tomando y que la sientas en cada parte de tu cuerpo. Y así lleva todo tu día, con tu trabajo, con tu mamá, con la comida, con el quehacer, con lo que sea que venga, solo en el aquí y en el ahora. Es complicado, pero con práctica y hábito sé que lo podemos lograr. Gracias. Gracias, hermosísima. Bueno.